Be lematin, mo leve, li get mwa. Mwa, se pa mo papa lamezon. Li dir, non. Li dir, li pe ale, mo pe al deryer li. Letan nou ariv, kouma dir, apre de lakaz, trwa lakaz. Ena enn terin pe vag akote. Be nou al trouv so, nou al trouv so lipie. Letan li ti deryer enn loto. Letan mo fer letour, mo trouv li, so lavwa finn transe, li vid. Tou so disan. Lerla mo dir, leve, be vit, vit. Li kafe. Sonn SAMU ou sonn lapolis. Lerla, mo'nn kriye mo frer, anmemtan lerla, mo'nn al kriye so madam, mo belser. Lerla, anmemtan, enn ti moman apre SAMU inn vini, bon moman, enn de vwazin, mo'nn fer zot kone tou. La, lamezon, mo'nn al kriye madam tou. Se sa. Nou konpran ki gramatin li ti al lapriyer, apre li ti al, sipozeman li pe resorti pou al... Wi, li resorti pou aste so sigaret. Wi. Apre, pa kone. Li gagn so lekol ankor. Mersi. Ok.